Alhamdulillah malam hari ini kita sabarataan bisa berkumpul di tengah-tengah licak yang cukup luas ini. Apakah ada licak nah? Lu nau nang ini. Ada awai. Bebulanak. Ada kawain ini pang dadah. Jadi jamaahnya masya Allah ada sebelah sana BL-elan, ada di sini, ada di situ BL pulang. Rami yo bicara mana kayak ini deh. Ini mun orang mengguguri bom pian kadang-kadang tak licak sini bom gugurnya. Jamaahnya tak bagi-bagi. Alhamdulillah ta'ala. Mululu nih. Tuan guru diulut. Ulun nih buaya nih rakungan getal-getal. Mbah itu, ini tadi nasib nah, pindah kada baik nah. Jariji nih telunjuk disangat wanyi. Sangat penyangat. Penyangat tuh berhinggap sini tadi nah. Ulun kira kumbang tahe. Ulun tangkap sekali nangkap nah berikit butuhnya sini nah. Ini karas nah tangan nah. Mbak kator kayak karena bius disangat panyangat puge ini mana mau cara mah disangat panyangat ya itu panyangat yang sadang jaga lakuan aku sarik lawas wan aku panyangat leh wanye wanye jenis wanye leh panyangat lain pang wanye nya mah panyangat nenek. Haji Ahmad Caplok SPDI betulisan gitu beturang rata-rata nih rumah rata-rata ya gitu. Jadi Paloy ini panas aku aja Paloy kadadapang kuliah nang kayak orang kawa bepangkat kayak itu cuma hendak jua bepalakat kayak itu tah. Paloy pintar mencari papan satampek ditulisi Paloy IIR titik Paloy MSC harat lah harat tital Paloy besarik orang kampung ikam nih lu ya jurang sekolah isdih jaga tamat datang di mana dapat pangkat IIR insinyur le ikam ja jadi ja Paloy buhan pian jangan sarek jangan sangka jahat terlebih dahulu karena belum tentu yang pian maksud sesuai dengan yang aku maksud. IIR tuh ja Paloy kepanjangannya ini rumah Paloy MSC mantan supir camat. Nah ujur ampun Paloy leh artinya yang kalian maksud tidak seperti yang aku maksud. Itu tah bubuhan naya aja hendak kamana aja bubuhan naya tuh bubuhannya di sebahagian HST kan kayak itu bubuhan naya amun tak ketanjung anu harai naon bubuhan harai aja hendak kamana bubuhan mo itulah entah kakalua lain pulang bubuhan mo hendak mana aja ya itu tuh lain pulang bahasanya lugatnya lain-lain bahkan teksnya pun kata-katanya pun lain-lain. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد إمام المتقين
وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, segenap tutuha-tutuha masyarakat yang kita muliakan, yang kita hormati, wabil khusus kepada sahibul bait sekeluarga yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini. Hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, yang mudah-mudahan semuanya mendapatkan cucuran rahmat yang banyak dari Allah. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dosa-dosanya diampuni oleh Allah, semua hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah, wabil khusus hajat daripada sahibul bait sekeluarga semoga lekas diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun melanjutkan tausiah, terlebih dahulu ulun minta maaf lawan pian-pian sabarataan jikalau nanti di dalam penyampaian ada kekhilafan. Kemudian ulun minta maaf kepada tukang son, tolong bujuriakan suaranya dulu, bassnya kurangi, kada usah terlalu banyak eho, efeknya buangi aja. Cek, tambahi lagi treble-nya. Cek lagi, cek lagi, cek, efeknya tutup aja gitu. Cek, sit, 1, 2, ya, sip. Paksa minta maaf dulu, karena sangit tukang son. Inya pian tuan guru tuh kenyamanannya lain-lain bang. Amun ulun asa nyaman ke ini bang, jadi tasarah ulun ulun ya lo kada kawa menyamakan kenyamanan ulun lawan kenyamanan buhan pian, kada kawa. Kita beda rasa dong. Itu tah ya, mungkin guru-guru lain mungkin berceramahnya ada yang ketujuh banyak eho, ada ya guru-guru lain yang ketujuh suara membas, ada yang macam-macam ada ulun ya terserah ulun menyitel. Makanya ulun bila asa janggal di talinga paksa ulun bepadahon tukang son kayak itu nah. Jadi minta relalah tukang son lah, mana kawa sangit juga. Itu risiko tukang son sudah. Bilanya sukses acara tukang son tuh kada suah jo dipuji orang, karena inya pemain di balik layar. Sedangkan nang dilihat orang tuan guru, artisnya. Tukang son mana ada orang menyorot. Nah ayo jet disorot-sorot jet tukang son tuh. Ayo disorot lo tukang son. Nah tuh pengurangnya artinya tanah. Nah itu di balik suksesnya acara ini ada beliau yang menyetelkan suaranya. Nah itu tuh kan sabukuan masuk ke TV ada gegembang kan. Alhamdulillah, minta rela ulun lah, minta rela. Alhamdulillah malam hari ini kita sabarataan bisa berkumpul di tengah-tengah licak yang cukup luas ini. Apakah ada licak nah? Lu nau nang ini. Ada awai. Bebulanak. Ada kawain ini pang dah. Jadi jamaahnya masya Allah ada sebelah sana BL-elan, ada di sini, ada di situ BL pulang. Rami yo bicara mana kayak ini deh. Ini mun orang mengguguri bom pian kadang-kadang tak licak sini bom gugurnya. Jamaahnya tak bagi-bagi. Alhamdulillah malam hari ini kita berkumpul untuk sama-sama mendengarkan
dan mengambil pelajaran apa yang ada pada diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan oleh Allah Muhammadur Rasulullah. Allah itu bila menyebut Nabi Muhammad pasti menyambat sidin lawan pangkat. Padahal kan Nabi Muhammad ini statusnya sebagai hamba Allah, tapi hamba yang diistimewakan, hamba yang diprioritaskan oleh Allah daripada hamba-hamba yang lain. Sehingga ketika Allah memanggil nama Nabi Muhammad, tidak mau menyebut nama Nabi Muhammad kecuali dengan sebutan gelar, atau kalau menyebut nama Nabi secara langsung pasti ditambahi pangkatnya di belakang, seperti ayat Muhammadun Rasulullah atau ayat wama Muhammadun illa rasul ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ada nama nang disambat tapi pangkat kada suah tertinggal. Tapi kalau di ayat-ayat lain seperti ayat yang dibaca oleh Qori nangarannya Mehirip Ulun tadi, ada juga Mulyanor kah ngaran pian? Mulyanor ini jadi gelarnya Imol. Disambat Yanor asa anu pulangan jadi Imol Ustadz Imol. Mulyanor han. Sidin tadi membaca ayat Allah mahiyau nabi pakai pangkat ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahida. Tuh ya ayyuhan nabi itu maksudnya ya Muhammad. Di ayat lain ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddatsir. Itu semua pangkat-pangkat Nabi Muhammad. Allah kada pernah mahiyau nabi dengan panggilan nama secara langsung. Itu sebagai bukti Allah mengistimewakan Nabi Muhammad dibanding dengan para nabi nang lain. Nabi nang lain ya Adam, ya Idris, ya Nuh, ya Zakaria, ya Yahya, ngaran langsung nang disambat. Nabi Muhammad kada gelar atau pangkat sidin nang disambat. Itu sebagai bukti Allah mengistimewakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya kalau Allah sendiri mengistimewakan Nabi dengan memanggil nama seperti itu, maka kita sebagai umat lebih wajib memanggil Nabi dengan panggilan kehormatan. Sehingga ujar Allah la taj'alu du'a ar-rasuli kadu'ai ba'dikum ba'da. Jangan kalian jadikan memanggil Nabi kalian dengan panggilan seperti kalian memanggil teman kalian. Mat, sini. Din, sini. Jangan kayak itu. Nyambat Nabi Muhammad jangan Muhammad aja, tapi harus ada diberikan gelar penghormatan. Lalu kita rajin apa? Membuati sayyidina, membuati nabiyina dan lain-lain sebagainya. Itu bukti ta'adduban lahu. Kita beradab kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam ayat itu Allah menyebut nama Muhammad lalu ada nama pangkat sidin. Apa pangkat sidin? Rasulullah. Nah ini pelajaran juga nih gesan kita berataan. Amun ada orang berisi pangkat, ketika kita menyebut pangkat sidin itu pertanda kita menghormati sidin. Misalnya sidin sekolah S1, betetal misalnya SH atau SPDE atau SPDSD atau misalnya SAG Bahari atau Dokterandes Bahari, apa aja pangkat orang sambat aja. Niat kita apa? Menghargai sidin dapat pangkat itu. Uyuh lo dapat pangkat itu, apalagi sekolah Bahari gak ada gegempeng kan dapatkan pangkat di IRS tak. Mana ada Bahari laptop dede. Bahari itu mesin katek kletek. Bayangkan mau olah makalah tuh kayak babian. Uyuhnya pakai mesin ketik. Uyuh. Wah ini nyaman, tinggal ada laptop, ada macam-macam, nyaman dah. Hargai pak orang uyuhnya mencari artinya gelar seperti itu. Jadi bila kita tahu nih orang ini bergelar sambat gelarnya, itu bukti kita menghormati lawan orang tadi. Nyawa ini kan orang rata-rata bergelar, Allah lah rata-rata bergelar wah ini.
Jadi biasa orang-orang nambah gelar tuh ada di muka rumahnya bertulisan Bapak Lakat gitu nah. Adalah papan halus rejin bertulisan Haji Suryani SAG, Haji Ahmad Caplok SPDE. Betulisan gitu beturang. Rata-rata nih rumah rata-rata ya gitu. Jadi Paloy ini panas aku aja Paloy kadadepang kuliah nang kaya orang kawa bepangkat kayak itu. Cuma hendak jua bapak lakat kayak itu tah. Paloy pintar mencari papan satampek ditulisi Paloy ya. IIR titik Paloy MSC. Harat lah, harat tital Paloy besarik orang kampung. Kam ni lo yai jurang sekolah SD jaga tamat. Datang di mana dapat pangkat IIR. Insinyur le kam ja. Jadi ja Paloy buhan pian jangan sarek, jangan sangka jahat terlebih dahulu. Karena belum tentu yang pian maksud sesuai dengan yang aku maksud. IIR itu ja Paloy kepanjangannya ini rumah. Ini rumah Paloy MSC mantan supir camat. Nah, ujur ya ampun Paloy leh. Artinya yang kalian maksud tidak seperti yang aku maksud. Itu tah. Jadi kita bila melihat ada orang berpangkat, sambat haja pangkatnya sebagai bentuk kita menghargai kepada orang lain tadi. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu adalah utusan Allah. Lalu Allah memberikan sifat, menjelaskan siapa itu Nabi Muhammad, siapa orang-orang yang di dekat Nabi Muhammad. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Nabi Muhammad itu utusan Allah, tapi utusan Allah yang di dekatnya ada memiliki orang-orang. Walladzina ma'ah, orang-orang yang menyertai Nabi Muhammad, yang berada di sekeliling Nabi Muhammad, yakni yang dimaksud adalah para sahabat Nabi. Arti sahabat orangnya batamu lawan Nabi dan baiman lawan Nabi, itu sahabat. Amunnya baiman tapi kada tatamu, itu bisa tabi'in. Kayak contoh Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani itu badiamnya di daerah Irak, di daerah Qaran, di Irak sana. Orang rame tulakan menuntiin Nabi Muhammad, Uwais kada kawa. Karena Uwais baisi mama nang Tuhan nang wajib diharagunya. Sampai akhir hayat baginda Nabi wafat, Uwais tidak sempat bertemu dengan baginda Nabi. Maka Uwais digolongkan sebagai golongan tabi'in, bukan sahabat. Walaupun hidup sejaman lawan Nabi, tapi kada suah tatamu lawan Nabi. Walaupun beriman, tetap digolongkan jadi tabi'in. Sama bila pian mengaji hadis, ada tetamu ngaran Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu hidup sejaman lawan Nabi Muhammad, bahkan seumuran lawan Nabi Muhammad. Tapi Ka'bul Ahbar itu tidak memeluk Islam di zaman Nabi Muhammad. Beliau baru memeluk Islam di zamannya Umar ibnul Khattab. Walaupun hidup sejaman, tapi karena kadaba Islam di hadapan Nabi, maka ini orang digolongkan jadi tabi'in namanya. Adapun yang dimaksud walladzina ma'ah, orang-orang yang di sekeliling Nabi Muhammad, yaitu para sahabatnya Nabi. Bubuhan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, Umar ibnul Khattab, Utsman ibn Affan, Ali bin Abi Thalib, dan mereka-mereka yang semuanya menjadi sahabat Nabi. Banyak jumlahnya, banyak benar. Dan sahabat Nabi ini latar belakangnya macam-macam pian. Dan ini gambaran gasan kita barataan lah. Orang nang parak lawan Nabi Muhammad itu kada sabarataan orang nang baik mulai lagi halus sampai mati. Ternyata banyak latar belakang rapotnya tuh hirang, habang. Ibarat nilai itu 2, kada lagi 5, 2, ada nang 0. Saking artinya kada baiknya orang nek. Tapi kemudian mereka mau mendekat kepada Nabi Muhammad, akhirnya jadi mulia. Bayangkan pian Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab ini termasuk orang yang berniat ingin membunuh Nabi Muhammad, tapi kemudian beliaulah yang menjadi pelindung Nabi Muhammad. Siapa aja Umar wani artinya menyakiti Nabi Muhammad, langkahi mayatku. Nah itu nan jagau bapala, jagau nang bujur-bujur, jagau tuh jagau di kebenaran.
Ini kada jagau artinya jaga-jaga ogasan maok-maok kakak itu aja bah lapah pian. Jagau tahan suduk, tahan timpas, tahan gental, tahan sinso, tapi kada tahan puasa. Itu kada bujur itu jagaunya. Parai itu. Sudah puasa kada tahan urusan begental ya Jepang. Luput nang kayak itu. Itu ngarannya game nang kayak itu. Pak, game. Urusan itu tuh ada bujur nang kayak itu. Jadi kita tuh harus memposisikan diri kita ini nang bujur kayak itu nah. Ibarat taguh nang bujur, jagau nang bujur kayak Sayyidina Umar tuh. Jagau nang bujur ngarannya. Khalid bin Walid tuh bahari. Mamusuhi benar wan Nabi. Khalid bin Walid. Bahkan waktu perang Uhud Islam itu kalah gara-gara pasukan Khalid bin Walid namun desaknya kalah sampai gigi Nabi itu patah. Cuma Khalid bin Walid kemudian masuk Islam. Saiful Ilah Ibnul Walid nang bagelar pedangnya Allah yaitu Khalid bin Walid. Latar belakang sahabat Nabi itu macam-macam. Apa sifat mereka ini? Pertama disebutkan asyidda'u 'alal kuffar. Mereka ini tegas kepada orang kafir. Mereka semua para sahabat tegas. Apakah arti tegas itu mereka kada belempu lawan orang kafir? Tak paham lah pian kada belempu. Kada belempu tuh kadep leh. Jujur juga. Kada belempu tuh artinya kada tahu dibasa, kada beadab lawan orang kafir, semena-mena kayak itulah. Kada, bukan seperti itu. Mereka ini tegas. Nang mana artinya urusan peribadatan tegas. Qul ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang kafir, la a'budu ma ta'budun. Aku tidak menyembah apa yang kalian sembah. Silahkan kalian menyembah apa yang kalian yakini, tapi maaf, aku kada umpat. Itu tegas ngarannya. Urusan keyakinan itu masing-masing. Apalagi kita hidup di negara Indonesia. Indonesia ini negara ketuhanan yang Maha Esa, negara yang melindungi semua agama. Agama apapun boleh hidup di Indonesia, tidak dilarang, asal berdiri dengan agama sendiri. Jangan artinya mengotori agama yang sudah ada. Kenapa dulu Lia Eden ditangkap orang? Karena Lia Eden itu menistakan agama, ngakunya jadi malaikat Jibril, jadi tangkap polisi. Karena ini namanya mengotori agama Islam. Mana ada Jibril jenis kelamin bibini. Menderhatan haid kayak apa matar wahyo. Acong lah lawan Nabi. Aku udah jadi Nabi ya matar aku haid pang. Nah itulah nyemau pang nang kayak itu. Alhamdulillah lah ditangkap polisi sudah, alhamdulillah. Semalam tuh kan sebelum inya mati tah ditangkap polisi sawat. Jadi itu kita salut dengan kepolisian Republik Indonesia. Tidak hanya para penjahat dan teroris yang ditangkap, tapi malaikat Jibril pun ditangkap oleh mereka. Itu hebatnya. Cuma Jibril palsu pang yang ditangkap. Nah asli kita kok ditangkap. Nah alhamdulillah. Ada yang mengaku jadi nabi sudah ditangkap. Kenapa mengaku jadi nabi maka ditangkap? Itu namanya mengotori agama. Karena itu mengusik ketenangan agama. Coba aja ke orang beragama lain pada agama Islam, kada ada urusan kada apa-apa Orang Kristen boleh hidup berdampingan dengan kita. Orang Katolik, Protestan, bahkan Ortodok misalnya, Hindu, Buddha, Kaharingan, Konghucu, kada apa-apa karena negara kita ini diikat dengan Bhinneka Tunggal Ika. Beda-beda lain-lain tetap satu. Agamanya beda-beda, sukunya beda-beda, bahasanya lain-lain. Lain-lain lo bahasa. Kadusah pian se-Indonesiaan, sa Kalimantan Selatan bahasa lain-lain. Bubuhan naya aja hendak ke mana aja. Bubuhan naya itu bubuhannya di sebahagian HST kan kayak itu. Bubuhan naya. Amun tak ke Tanjung harai naon bubuhan harai aja hendak ke mana. Bubuhan mo itulah entah kalua lain pulang. Bukan mau hendak mana aja ya itu tak lain pulang bahasanya, logatnya lain-lain, bahkan teksnya pun kata-katanya pun lain-lain. Apalagi antara Banjar lawan Jawa makin nyaam.
Jauh lah lo am. Bapak butuh pacul ya orang Jawa. Mana orang Banjar nih, bapak butuh pacul ya. Jadi orang Banjar ada aja kada pacul kada aja. Ada mengerti lalu. Jorang butuh pacul tuh perlu cangkol kah? Kada aja sih dan ada berikit ya kada pacul kada aja. Hana ya am tak. Camoh lalu am. Betul orang tuh kan artinya butuh tuh artinya perlu, ada kita butuh artinya apa? Nah itu bang nan camohnya tuh. Iya nggak tahu balain bahasa sedikit dah. Ada apa tak ke Palembang pian lain pulang orang Palembang tuh banyak pandirnya juga. Siko bagi dua aja. Siko bagi dua. Satu bagi dua. Orang Palembang banyak kayak itu juga pian mun kawata tamu orang macam-macam tuh masya Allah. Kayak ini bang lah se-Indonesiaan lain-lain bahasanya. Jadi ulun ada bisi kawan saraba bisa bahasa Aceh, bahasa Padang, bahasa Batak, Madura, Jawa, Dayak tuh macam-macam bisa aja nya taros. Bahasa Arab, bahasa Inggris bisa taros. Nyamannya jurang kayak ikam nih. IQ-nya dasar tinggi benar orang tak. Pintar benar. Ulun tuhok bakawan artinya nang kayak itu. Ada kawan ulun. Bakawan orang Jawa tuhok marakam, udah bisa juga. Jadi jebuhannya manoi anu guru aja zaman hendak paham bahasa Jawa babini orang Jawa aja. Jadi jerulun kadegin jolun anu ulun sudah cukup aja artinya bini ulun nang satu-satunya orang Arab tuh cukup sudah kayak itu nah. Itu tah. Itu sudah ya Allah, sudah nang artinya ya sudah apa pang lagi kayak itu nah. Batuk, bujuran batuk. Ngululu nih. Tuan guru diulut. Ulun nih buaya nih rakungan getal-getal. Mbah itu, ini tadi nasib nah, pindah kada baik nah. Jariji nih telunjuk disangat wanyi. Sangat penyangat. Penyangat tuh behinggap sini tadi nah. Ulun kira kumbang tahe. Ulun tangkap sekali nangkap nah berikit butuhnya sini nah. Ini karas nah tangan nah. Katur kayak karena bius disangat panyangat. Puge ini mana mau cara mah disangat panyangat. Ya itu panyangat jangan sadang jaga lakuan. Aku sarik lawas wan aku. Panyangat leh wanyi jenis wanyi leh panyangat lain pang wanyi nya mah panyangat nenek. Jadi Nabi Muhammad dan para sahabat itu berisi sifat asyidda alal kufar, tegas kepada orang kafir, lebih tegas lagi dalam urusan menjaga agar tidak sama dengan orang kafir. Makanya kan agama kita itu sangat melarang kalau kita tasyabbuh, menyerupai dengan mereka. Apa tradisi-tradisi orang-orang yang kafir jangan diumpati oleh kita. Cuma sayang kita ini kena virus umpatan tradisi mereka. Umpatan, ampun maaf. Biasa tanggal 14 Februari orang rame lah ujar orang hari Valentine. Imbah itu nang maisi hari Valentine ini ternyata orang-orang kita sampai kebablasan gara-gara menuruti tradisi mereka. Akhirnya kita nih umpatan kelakuan ninto ujar itu hari kasih sayang. Akhirnya dua sojoli nang kada menikah mengungkapkan rasa kasih sayang mereka berdua. Hari ini yang aja kita berkasih sayangan habis-habisan. Sebagai bukti kasih sayang, maka kita harus melakukan percintaan yang luar biasa. Sampai akhirnya nang kayak itu tak terjadilah hal nang haram, bazina.
bezina. Bahkan pernah ditemukan oleh satu penemuan, dan itu pernah dimasukkan dalam buku. Sudah berapa tahun yang lalu buku itu terbit. Ketika hari tersebut banyak orang berjual kondom laku bener. Tujuannya untuk apa? Bezina. Hari kasih sayang diisi dengan zina. Kayak itulah agama melarang seperti itu, karena umpatan tradisi mereka. Makanya kita harus menjauhkan itu. Kalau itu dibawa oleh mereka, kita tegas bentengi umat kita agar jangan sampai umpatan yang seperti itu. Kelirunya orang wayah ini, ma'asyiral hadirin, bila ada orang janda itu disambati. Keliru loh wayah nenek. Bila ada orang balu disambati, bila ada orang janda disambati. Apakah janda itu sangat jahat di mata kalian? Kalau ada orang menjelekkan janda, coba belajar dulu, jangan menjelekkan janda. Apa habar nang bujang tuh pastilah jua baik. Belum tentu loh. Kalau bisa janda nijar pasti kada baik jar. Janda nijar pasti gatal jar. Janda ini pasti ini. Belum tentu, tidak semua janda seperti itu. Walaupun misalnya ada oknum-oknum tertentu, tapi tidak semua. Sekarang ukur, apakah yang bujang pun pasti baik? Pastilah baik. Kalau sudah wani dibuka orang segel tuh baiklah itulah. Maka itu tuh bujang dibuka orang. Kayak apa? Napa habar nih tak? Menyambati janda pak ianya, tapi seorang misalnya segel tak buka. Napa habar? Jangan sampai terjadi hal seperti itu. Makanya jauhi. Tuh nah, hari kasih sayang yang dikatakan kasih sayang tapi melanggar aturan Allah, hindari, jauhi, usir dari kehidupan kita. Itu namanya asyidda alal kuffar, tegas dengan orang kafir. Apa yang dibawa oleh mereka, kita jangan umpatan. Ibarat pun misalnya mereka memberikan terobosan tapi baik aja, kawah aja dijalani, ya tidak masalah. Seperti kita tidak bisa memungkiri, kira-kira nama olah HP ini siapa? Kada kawapan kita kada bah-HP, tapi gunakan HP itu ke jalan yang semestinya. Dengan HP ini kita bisa mudah masuk surga. Dengan HP ini pun kita bisa mudah masuk neraka. Makanya bisa-bisa kita tadi menggunakan. Kita harus tegas dengan mereka. Lalu sifat Nabi dan para sahabat, ruhama ubainahum, mereka itu kasih sayang di antara sesama muslim. Yang paling dikasih sayangi itu sesama muslim. Bahkan lihat pian, waktu Nabi itu datang hijrah ke Madinah, di antara tugas Nabi pertama kali datang hijrah itu mempersaudarakan antara muhajirin dan ansar. Saking mereka tuh sayangnya kepada sesama muslim, mereka rela berbagi. Si fulan didangsanakan lawan si fulan, si fulan didangsanakan lawan si fulan. Bedangsanakannya rela berbagi. Ada berisi tanah 100 hektar misalnya, 50 hektar diunjuk kadang sanak angkat tadi. Kayak itu saking cinta dan sayangnya kepada sesama muslim. Kita harus meniru ini, masyarakat muslimin. Ayo kita belajar menyayangi orang Islam. Berapa banyak sekarang kita melihat orang-orang kadada lagi bersifat rahmat, bersifat kasih sayang tuh kadada. Dan ini salah satu yang menyebabkan amal ibadah bisa ditolak. Kalau tidak khilaf dalam hadis itu, di pemeriksaan di langit yang keenam, apabila orang itu tidak memiliki sifat rahmat, maka orang itu amal ibadahnya ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kasih sayang itu penting benar. Apalagi pertama, kita harus kasih sayang kepada orang tua kita. Jangan sampai kita jadi anak durhaka lawan kuitan. Di mana anak ni durhaka lawan kuitan bisa? Yang biasa ulun temui di lapangan, pian, anak ni durhaka lawan kuitan itu dalam hal ketika abahnya hendak babini pulang. Abahnya nih mati bini, kisahnya nih. Abahnya nih mati bini.
Lalu hendak babini abahnya umur anom. Aku aja abahnya hendak babini masih. Oh anaknya amok. Abah bila wani babini jangan lagi melihat muha kami. Itu anak durhaka nang kayak itu. Biasa orang-orang bepadah wan ulun kayak pak guru aja mintakan banyu jar supaya anak nih jar hatinya mau lunak. Baik izin aku kawin. Jurang pian tuh kada wajib juga kawin bepadah wan anak. Bujur aja sih dan kada wajib, cuma kada nyaman. Itu bang. Alasannya tuh kada nyaman wan anak. Anak nang seperti itu termasuk anak durhaka. Pikirakan hak buhan pian. Nang abah hendak babini pian melarang. Pikirakan baik-baik. Baju abah kada batapas, kawa pian menapaskan. Abah hendak makan, kawa pian memasakakan. Tapi mun sebuting tu cagat, kawa lah pian ma urusakan itu. Ha? Coba pikirakan. Amun ampun abah pian nangin tu cagat. Kamana membukahakan kamana? Busiah sidin kada tahan apa habar? Dilarang-larang nang kayak itu. Hakon abah terjerumus dalam dosa lah. Nah, pikirakan kakana-kana. Mun abahmu hendak babini itu dipikirakan. Amun memberi pandangan silahkan. Ujar abahnya, aku hendak babini lawan si Ano. Tapi orangnya anom pada kita. Ngalih nyambat mama. Ya lah, kita misalnya umur 32. Mama umur 29. Kayak apa? Bini abah umur 29, kita umur 32. Mahayau, itu nyamannya ading diyau. Ya lah, jadi beri aja pandangan abah nih umur misalnya 50. Carilah bahaya bini pian nah umur 45 atau sama lawan pian. Kada apa-apa, nyaman kami mahayau mama. Kayak itu orang. Ini kada bakacak pinggang nah. Pian pokoknya bila wani kawin kada melihat lagi muha kami. Tumun abahnya mau salah jurakan sidin, biar aja sidin. Aku kada ketulahan jawan kau juga nang ketulahan je sidin. Nin hapok muha. Nah, jangan sampai nang kayak itulah. Sayangi orang tua kita, sayangi bujur-bujur. Tampulo sidin masih hidup, sayangi bujur-bujur. Jangan sampai gawian kita ini meneteskan air mata orang tua kita. Cukup lagi halus kita nih mengalihi kuitan. Kalau sudah ganal, usahakan kita menyamani lawan kuitan kita. Jangan mengalihi sidin lagi. Cukup lagi halus, mama tuh kurang guring. Mama tuh rancak garing. Memikirakan kita, menjaga kita, mencari akan duit gasan sekolah kita. Cukup dulu. Sekarang jangan lagi. Sekarang posisikan diri kita ini sebagai orang yang selalu menggembirakan hati mama abah kita. Kayak apa caranya supaya mama abah itu gembira melihat kita. Itu yang kita gawi. Makanya sayangi sidin. Tampulu sidin ada, tawari sidin, ma hendak napa, bah hendak napa, mama hendak wadai anu nake tukarakan. Abah hendak anu baju ini hendak tapeh ini nake tukarakan. Bila kita duitnya ada nih, mun duitnya kadada sesuaikan dengan keadaan kita. Bisa-bisa kita aja. Kuitan disayangi, paguruan kita disayangi juga. Kalau kita sudah ada besi guru kita sayangi. Di antara cara menyayangi paguruan, jangan lupa mendoakan sidin. Imbah itu jagakan kesehatan sidin. Sidin itu menjaga kesehatan sidin, tapi anak murid pun harus menjagakan kesehatan sidin. Nya ada juga anak murid tuh nang kada tahu. Bailang ya Allah sampai jam 2 malam kada boleh. Gurunya hendak guring misalnya nih mau usir kada purun. Nah itu nang aleh tuh. Makanya pian paham-paham bila bailang wan orang alim tuh paham-paham lo kupina sidin hendak istirahat. Artinya kalau kita nangka itu berarti kita umpat menjagakan kesehatan sidin. Paham-paham gitu nah. Jika misalnya hendak bersalaman antri bujur-bujur, itu tuh menjagakan kesehatan sidin. Amun sama pada menarik, kasihan sidin. Sekong menarik, paget tangan sidin. Jaka tangan ulahan negara selesai sepacol.
ya antri lah kayak itu, nah antri kada usahakin anang gaya-gaya anarkis tuh jangan kayak itu. Jadi supaya sidin nyaman, sidin sehat, itu bagian daripada menyayangi sidin ngarannya. Lawan kakawanan, sayangi. Mau kakawanan rahatan beduit atau kawan rahatan kere, dikawan nih. Ini kada kawan bepilih pang. Maksud bepilih itu maksudnya kawan nih memang baik sudah. Cuma bilanya kada beduit kada dikawan nih. Nah itu kada sayang ngarannya. Bila sudah nang beduit mo, kayak kisah nang akrab bener. Bila sudah berduit, noh memusut-musuti, kawan berduit bang. Bila sudah kawan kada berduit, mah di chat gen 3 hari kada buka, koler mengawani orang kada berduit. Nah itu tuh ngalih tak, ngalih beneran kayak itu tak. Bila rahatan kawan berduit nimak bener, bila rahatan kawan kada berduit, asing-asingnya berjauh, ketahuan bener tak. Menghilang tunggal ikungan, kayak kada ingat lagi. Asalnya rame tak kumpulan, sakali sudah seikung hilang gara-gara kada berduit nih. Han rupanya duit nih harat jua lah, harat duit nih ya Allah. Pamor duit nih kada gegempangan. Jadi ada orang manui ulun nih, manui ulun guru aja tuh hati sidin ya jurang apa nanti mau hasidin tuh jar mau dilihat bungas lah guru aja, bungas juga aku aja kok. Manu menilai toh, tapi guru aja itu bininya 7 aja, kumpulannya nih, mah jurang muhan kayak itu 7 bini lah, jar, sakalinya ajimatnya napa, kantong tabal, duitnya banyak sakalinya, jadi ya kayak itu pang sudah, akhirnya nyaman jar mencari bini bila berduit banyak toh. Dipikirakan bujur juga bang lah, dipikirakan kayak itu bujur juga. Ada nang muha artinya standar bahkan di atas standar, bungas hapulang, iya binian kada ada hendaknya, jurang napa, dia duit jar. Nah marasnya inyale, kasihan nya. Makanya mudahan barataan nah hadir nih berduitan barataan. Mudah-mudahan nang nonton live streaming nih sugihan barataan. Aku pang nambah nyugihnya bedolo. Kan kayak itu mau pang. Nyaman kita. Iyalah niatnya bila sudah ada bisi duit, tujuannya untuk kebaikan. Kan kayak itu tuh rumusnya tah. Nah, makanya nang kada berduit jangan putus asa lah. Nang kada berduit jangan putus asa. Hidup itu memang bagai roda berputar. Inna ma'al usri yusra. Imbah sulit pasti ada mudah. Hari ini mungkin kita terjepit, mungkin kita di bawah. Esok-esok kita tak ke atas. Karena bisa naik lagi. Itulah dunia, karena berputar. Jangan putus asa. Kalau seorang memang ditakdirkan kada berduit, selalu memohon kepada Tuhan yang Maha Kaya. Kaifa akhafu minal faqr? Bagaimana aku bisa takut daripada kefakiran? Sedangkan aku berisi Tuhan. Wa Rabbi Rabbul Ghina. Sedangkan Tuhan kita, Tuhanku adalah Tuhan nang berisi kekayaan. Al-Ghani, Al-Mughni, Tuhan nang sugih nang kawa menyugihakan. Bapak takutan fakir. Kita berisi Tuhan nang maha sugih. Jangan takutan fakir. Kalaupun orang menghina kita, misalnya nih orang menunjuki kita, ya kada berduit. Ya kanker, kantong kering. Ya kere. Oke orang menyambati, jadikan sambatan orang itu sebagai cambuk untuk kita ke depan bisa membalasnya dengan kebaikan. Tunjukkan di masa depan kaina bahwa aku bisa lebih berduit daripada ikam. Karena bila sudah kita berduit, tatamu inya traktir, kalau perlu tuh katakan sepeda motor. Namanya nyambati kita deh, supaya inya tahu balas dendam yang terbaik adalah balas dendam dengan cara menjadikan dirimu lebih baik dari masa lalu. Itu balas dendam terbaik. Rame kala. Anak kayak itu tah. Pian lihat deh presiden kita Prabowo tuh kayak apa. Masya Allah kalau sidin. Nah, bahari sidin dicopot oleh seseorang nih. Karena memang perintah kan harus sidin namanya copot. Dicopot pangkatnya.
Tapi sekarang nang mencopot itu diangkat sidin jadi bagian daripada menteri beliau. Lah itu bagus namanya seperti itu. Lawan-lawan politik tuh nah ditariki pulang buati kayak itu. Lihat Pak Jokowi dulu bagus lah sidin. Prabowo lawan politik, mbah sudah sidin duduk, Prabowo lah jadi menteri. Apa susahnya? Rame nang kayak itu kada nambah kalahi umuran. Ya ada nambah kalahi mulai calon seikong lawan seikong basi singkingan sampai kiamat. Kada mau akur, tuh luput nang kayak itu tuh. Orang tuh bila imbah tuntung pemilihan rukun damai kayak itu. Kurang rahatan pemilihan oke lah beda pilihan beda artinya jalur. Tapi sudah pemilihan nah melebur jadi satu. Itu yang kita kehendaki. Jangan basi singkingan bakal lahian sampai kamati bakal lahian. Jangan tuh ada pintar ngarannya. Ada pintar. Apalagi kita natukan cucok nih bakal lahi. Aku nomor sano aja, kamu nomor berapa? Dah kawa kita, berarti kita kalau usah berawaan lagi. Sampai kamati kada berawaan. Bila seikong aruhan kada disuruhnya. Bila seikong tuh pulang aruhan kada disuruhnya juga. Nah tuh bungol ngarannya. Nah, jangan sampai kita nang kayak itu tuh lah, jangan sampai. Kasih sayang kita kepada sesama, lawan kawan kasih sayang. Apalagi terhadap pasangan. Kasih sayang terhadap pasangan. Karena pasangan kita itu yang menyelamatkan kita daripada kejelekan, daripada perzinahan dan lain-lain sebagainya. Sayangi pasangan kita. Tampulo ada baisi bini lalaki aneh. Sayangi bini. Tampulo ada baisi laki, sayangi laki bibini aneh. Nya kada seumuran orang balaki bebini itu. Bila ada jodoh kawin, habis jodoh sarak. Itu tuh rumusnya. Laki itu titipan, bini pun titipan. Titipan ini dituntut tanggung jawab dunia sampai akhirat. Laki itu bini aneh titipan, hati-hati pian. Makanya balaki itu pintar-pintar, disayangi laki, disadari bujur-bujur laki ini titipan Allah. Hari ini dititipkan lawan pian, jaga baik-baik. Esok bisa jadi kada lawan pian lagi, dititipakan lawan bibinian lain bisa. Nah makanya diharagu laki baik-baik, disayangi. Ini mun sudah laki nang berduit sayang bila laki kada berduit parai 3 lapis salawar guring. Itu boleh nang itu tak makruh benar hukumnya bibinian tuh guring bersalawar. Bila laki ada makruh benar ternyatakan tolah jangan bersalawar guring. Bujuran takon aja guru-guru lain kada percaya. Tapi maksudnya dihiga laki lah, dihiga laki. Mengguring nang di tengah orang banyak jangan kayak itu. Tuh jangan menyayangi laki itu wawayahan. Ini wawayahan menyayangi laki. Bila ada duitnya sayang, banyak sayangnya, duitnya ada payai. Kayak itulah jadi bini. Jangan kayak itu. Sayangi laki itu, disayangi bujur-bujur. Apa kewajiban pian tunaikan. Laki gitu juga, apa kewajiban laki tunaikan. Kayak itu orang. Sayangi bujur-bujur. Wawayahan menyayangi laki kayak apa? Lapah lalu bibinian kayak itulah. Makanya binian emon lakian to kada tapi disayangi ngaleh dilihat sama laki laki nih kada tapi nyayangi bini, lalu bini itu pinanang bakal lakuan aneh-aneh. Jadi harus saling menyayangi gitu nah di rumah tangga tuh. Turuti Rasulullah, jar Nabi khairukum li ahlih wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian jar Nabi yaitu yang terbaik untuk istrinya, dan aku yang paling baik di antara kalian bagi istriku. Kenapa? Nabi itu kada supan manggawi apa gawian bini. Karena Nabi itu sayang lawan pasangan sidin. Melihat bini basa sapo, Nabi kada supan basa sapo. Nabi itu bersihi ratek juga basa sapo, Nabi kada supan. Nabi itu ke pasar, bisa ke pasar sorangan. Kada dana artinya harus membawa pengawalan ketat tuh kada dana kayak itu. Biasa aja Nabi. Makanya kita lelakiannya kalau kawa menuruti Nabi itu baik benar. Jangan supan
Bila bini itu bahasa sapo, kita malap lantai. Bila bini bata tapas, kita badadadai. Kayak itu orang. Bini itu bangun guring kadada menyimpuni tilam segala macam, kita nambah si simpun. Itu orang. Amun ulun rajin lawan bini nih. Berbagi. Bini kan inya hendak manui anaknya. Ulun nang menyimpuni ranjang. Kayak itu kan imbah diudak ranjang tadi. Imbah diudak lah ranjang ta. Jadi anak bangun, bini mah anui anak, membasuhi bakame, mengganti kababnya saraba macam. Nah ulun nambah si simpon. Mbak ulun basi simpon rapi pian. Kada kalah lawan buah housekeeping di hotel ta. Rapi basi simpon. Nah kayak itu orang jangan supan. Lokopang artinya dilihat tetangga, lele aja. Gawian bini seorang leh namang gawi, berarti ini suami-suami takut istri. Kada kayak itu, malah ini menjadi suami terbaik karena kawa meringankan beban bini. Nabi itu seperti itu, lalaki anai seperti itu. Ya lah bu, bisa lah lagi pian gini pian, bisa lah. Kado aja. Nyata aja jasanya kada belaki jasiden. Ada bisa lah jurang lagi pian begini kada aja jurang ada lebih laki dada ajar. Itu berarti pasti simpon sorangan ngarannya. Minta rela. Ya Allah. Jadi lalakian tuh bagus meringankan beban bini, itu tanda lalakian itu sayang lawan bini. Lawan anak kayak itu juga sayang. Nah ada lawan anak kuitan kada sayang. Ulun pernah melihat ada video kekerasan di rumah tangga. Itu anak itu sampai dijarat batisnya di teralis. Batis ke atas, kepala ke bawah. Anak itu hanya menangis. Cuma abahnya koler mengasihani. Dijarat di teralis. Kepala ke bawah. Bila menangis pulang. Inya kan tersungsang kayak ini. Menangis. Inya tambah menangis. Tampilin abahnya pulang. Sudah bang ditangkap polisi. Kekerasan itu dalam rumah tangga itu orang kada sayang ngarannya. Apalagi sampai artinya anak dibunuh, anak disakiti secara macam. Naudzubillahi min dzalik. Jelas orang seperti itu tidak mencontoh kelakuan Nabi Muhammad dan para sahabat. Kalau kita tuh bersifat rahmah, sayang, itu nah harus kita tiru. Ruhama ubainahum. Asyidda 'alal kuffar, ruhama ubainahum. Jangan sampailah hati kita ini kada bisa merasakan kepedihan orang lain. Jangan sampai kita kada bisa. Harus bisa melihat orang lain sakit, kita umpat sakit. Melihat orang lain sedih, kita umpat sedih. Melihat orang lain kada makan, bayangkan kayak apa mun aku kada makan. Melihat orang lain sakit hati, kayak apalah mun sakit hati itu aku nama rasa. Dipikirkan kayak itu tak. Melihat orang lain kada babini, kayak apa mun aku kada babini sakit hati. Nah makanya jurang pandir jangan asal-asalan batakon rajin. Ini kada sudah tahu kawan nih kada babini, mbah bedatang mana bini, kawan nih kada babini, sekali datang wadah kita mana bini, kada dibawa kah? Bungol aja kawan mau lulut aku bener gini. Nyata-nyata aku aja kawan kada babini, ditakoni mana bini. Itu berarti penghinaan ngarannya. Jangan sampai nang kayak itu tah. Melihat orang kada balaki, rasakan mun aku kada balaki ya pak. Bisa merasakan. Ini kada tahu kawan kada balaki, datang kada lawan laki kah? Atau ada laki mana pulang? Umay. Kayak itulah pandir menyakiti orang ngarannya. Nah kita tuh harus bisa merasakan kayak apa orang lain sakitnya. Kita bisa merasakan seperti itu. Makanya rancak ulun mau ulang-ulang ceramah ini dah. Rancak. Coba aja ulun kita nih naba jalan ke tengah jalan besar situ nah. Ke kota, di tengah kota. Coba pian lihat di tengah malam. Jam 2, jam setengah 3 masih ada nang berjualan. Ampun maaf. Jaka jar ulun jualannya itu berjualan nasi goreng, berjualan jamu, mungkin ada nang nukar,
Tapi ini ya Allah berjualan, ampun maaf berjualan balon sidin. Coba pian pikirkan, siapa di tengah malam nang kawan nukar balon? Coba pian pikirkan. Orang nyaman-nyamannya guring, sidin masih mencari sesuap nasi. Makanya julen bila kita tuh ke tengah kota besar, ayo pang, sesekali barang borong dagangan sidin. 20 buting balonnya, 30 buting. Berapa paman sebuting? 10.000. Borong dah ke 30-nya. Masukkan dalam mobil. Perlu lah kita lawan balon. Kita kada perlu. Tapi membeli karena kita kasihan. Belajar membeli itu walaupun tidak perlu. Esoknya balon itu kita antar ke sekolahan PAUD. Banyak kayak akan berebut hendak balon. Kayak itu orang. Pian bila bisi sifat rahmah nang kayak itu, lakas jadi wali. Bujuran Habib Hussein Al-Hamid di Berani itu, amalan sidin bila ke pasar jam 9 jam 10. Karena pasar sayur itu jam 9 jam 10 hendak tutup. Dilihati sidin nama nang kada payo diborong berataan. Ini semuanya aku borong sidin. Aku borong. Padahal sidin kada perlu sayur. Tapi sayur itu imbah diborong sidin, diberiakan lawan tetangga-tetangga. Jadi wali bersih hati. Nah itu ngarannya bisa merasakan nang kayak apa urang. Kita belajar nang kayak itu ma'asyiral hadirin. Ayo kita bergiliran nah berjalan ke tengah situ tengah malam. Jangan ke tengah malam nongkrong haja gawian. Coba pian lihatin na pinggir-pinggir jalan tuh nah. Kita biasa nang kayak itu tuh, bukan kita beparagah lah kada, ini hanya sekedar tahadus bin ni'mah. Kita singgahi, kadang gulali yang kita borong, balon kayak itu. Atau berbagi aja bakorinah nah berbagi. Pian anugin bawa aja nih esok, pian jual esok, malam ini pian guring aja buli ke rumah. Nah, bawa duit. Nih kesan anak pian. Kayak itu tengah malam. Karena kita merasakan seandainya saurang nang kayak itu kayak apa yuk? Nah, itu makanya pentingnya baisi sifat rahmah, bisa merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Itu, makanya kita belajar dari sifat Nabi dan para sahabat sidin. Jadi penceramah pun seperti itu, harus bisa merasakan apa yang dirasakan jamaah. Jamaah itu kan sudah ada nang tahunjur, silanya 2-3 kali berganti. Nah, berarti ceramah itu sudah lawas. Nah, maka inilah yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan karena ulun ingin berusaha memahami pian. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat, selamat dunia, selamat akhirat, masuk surga terkumpul wan Nabi Muhammad dan para sahabat. Mudah-mudahan hajatnya tuan rumah qabul, hajatnya sahibul hajat qabul, beserta keluarga besar beliau, anak-anak beliau semuanya dijadikan anak-anak yang manfaat, salihin salihat, amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.